Kole pē ke u fakahoko atu e kiʻi polokalama, polokalama hono ua ʻoku tau hoko ki ai, ko e malangaʻi ʻo e meʻa mai ke tau hoko ki ai. Pea ʻosi ia, tau toki hoko atu pē ʻo kiʻi holo. ʻAlu fiefia. Kae kehe ke fakahoko atu e kiʻi polokalama. ʻOsi ko eni ʻoku ou lau atu e himi ʻuluaki. Ko e lēsoni ʻuluaki ʻe lau atu ʻe Paula Matalave, Faifekau Paula Matalave. Pea kole ki he hiva lahi ke nau fai hiva fakalēsoni. Lēsoni hono ua ʻe lau atu ia ʻe Teaua Pauta. Pea mo Faifekau ʻAmanaki Tofo. Pea hoko atu ki he himi hono ua. Pea fai leva ʻetau malanga ʻe he tangataʻeiki faifekau Peni Tupou. Pea toki fakaʻosi ʻe he himi fakaʻosi pē ʻe ia. Ko ia, ʻoku ou kole fakamolemole mo meʻa ke tau hiva, himi ʻuluaki, 567 e himi. 567 mo meʻa ke tau hiva. Sīsū ko hā mai ē, ko e ʻū masani pē, hoku loto kuo toʻoa ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki. Moʻoni ia. Fotu koe ʻi he langi, fotu koe ʻi māmani. ʻIkai haʻaku sio kehe, hanga kia koe pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Moʻoni ia. Leva mahuʻinga pau siʻo ʻofa kia au. Pulu e meʻa kotoa, siʻeku mataʻikoloa. Mālō ʻEiki. Sīsū ko hoʻo ʻofa mai ko hoku ʻi langi, ʻa e koloa mo e tofiʻa ʻoku palataisi ia. Lēsoni ʻuluaki. Pea mei he folofola moʻui ʻa e ʻOtua ki he kātoanga mali ʻo e ʻaho ko eni. Hā ia ʻi he ʻIpiseli Siasi ʻo ʻEfesō, 5 ʻo e vahe, 22 ʻo e veesi ki he 33. ʻEfesō vahe 5, veesi 22 ki heʻene ʻosi. ʻA e kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti ʻo hangē ki he ʻEiki. He ko e husepāniti ko e ʻulu ʻo e uaifi, ʻo hangē foki ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻIo, ko ia ia ko e fakamoʻui ʻo e sino. Ka neongo ia, kae hangē ʻoku anganofo ʻa e siasi kia Kalaisi, ke pehē foki mo e kau fefine ki honau ngaahi husepāniti ʻi he meʻa kotoa. ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi, ʻo hangē foki ko Kalaisi, naʻa ne ʻofaʻi ʻa e siasi, ʻo ne līʻoa ʻa ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko ia. Koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki ʻa e folofola, hili ʻene fufulu ia ʻi he pālutuʻanga ko ia ko e vai. Koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia, ʻoku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ai hano ʻila pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe ke ne māʻoniʻoni mo taʻemele. ʻOku totonu ke pehē foki ʻa e ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ki siʻonau ngaahi uaifi, he ko siʻonau sino kinautolu. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono uaifi, ʻoku ne ʻofa kiate ia. Seuke, ʻanefē ia ʻa e fehiʻa ʻa ha taha ki hono kakano ʻoʻona? Kae kehe ʻoku ne fafanga mo tauhi ia, ʻo hangē foki ko e fai ʻa Kalaisi ki he siasi. He ko e ngaahi kupu kitautolu ʻo hono sino. Ko ia ʻe tukuange ʻe he tangata ʻa e tamai mo e faʻē, kae pīkitai ki hono uaifi, pea te na hoko ko e kakano pē taha. Ko e misiteli taumamaʻo eni, ka ʻoku kau ʻeku lea ʻaʻaku kia Kalaisi mo e siasi. Ka ko kimoutolu foki fakafoʻi tangata, ē, ke takitaha ʻofa ki siʻono uaifi, ʻo hangē ko ʻene ʻofa kiate ia. Pea ko e uaifi, ke ne fakaʻapaʻapa ki hono husepāniti. ʻĒmeni. Ke tāpuekina e folofola kiate kimoua.